Nabo ayuthi kuuma nteere cia Igembe ni bokitie tuju twao bagitariria kuinywa nkingo ni wagi bwa ngugi kinya nyuma yabo kurikia mathomo. Ni bameneretie thirikari ya Mutuma Ntwithinkia bakiuga guti twanya twa ngugi ombite gucwira kinya bakai babo kenda gukiria miturire yao. Duncan Mwathi ari na riboti nkuruki. Ya mbeo mbithi kuuma Igembe ibaibumiritie na gutariria kinyamara gia kwaga gwira ona kuuya kwigua bamwe ibathomete, lakini barasimikite gucoka kiri sekta ya bikibiki, na indi bathumbitie ngavana wa Meru nontu bwa migambo yake araugire mucemanio uria baruthite na uria ukuromba giti kia ungavana kaunti ya Meru Mithika Linturi, i mbeca bagirite. Ara nthaka ino cia bikibiki ciugite gukara nthiguru na Mithika ikubanga sekta ya bodaboda buria bakagunika. Tukwigua nteto iria winacio, nteto imbi. Uwe nuraromere ki media last week. Wauga, "Ai, baatwi atwita kugira mbia cia fertilizer kwa Linturi. Ka tukwenda ukwonya we mbonoko." Ntuku ya rua ri, twikwira twi sector ya bikibiki urekane na kiongozi wetu wembe ya we bwana Linturi. Baatwi ti mbia twita kuria kwa Linturi. Biria twita kubwithi kwa Linturi tugutongeria ni wita ukara nthi kwaraniria na kubanga mibango iria ikethira irio na kuuria ucore na ngavana uria wetu wiyite, kenda i tumenya na atia sector ya bikibiki ieta na mbere after thaa ii. Nkienda kuuga, nkienda ucokeria wa Captain Mithika Linturi nkatho nontu bwa coordination iria enio inthongi kabisa ya antu a bikibiki. Buria nkwona uti thirikari ingi buru twanokara nthi nio kuuma turambiria thirikari ii ya UNDA. Buru sisi kuuma twathura UNDA, twaundirwe na twaundika. Kana atia lui mandereva? Kwa hivyo thaa ii Mithika Linturi ambiririe utwita twambirie ukara nthi, twambiria kubanga thirikari iria iyite, ikona buria ikaguna antu yontu wa betu a bikibiki, nukona twinthe turugumire bikibikine, nontu twikuo, utibio tukwona. Ibauritie ngavana gutariria wira uria arutirite antu ba Igembe na arekane na kuthumbia atongoria bangi. Kiri mibango kuuma wi ngavana, uteta atongeria ba bikibiki ukara bonthe. Ugua nontu ngavana wetu nteto iria enacio ati utethi sector ya bikibiki no urumani enabo na Meru bagaita Kawira, biria batendaa ni bisarakasi. Uoraira bisarakasi mara ngofu, ka twi bara cia thaa ngofu. Mara twaya, twina Kindiki, ka Kindiki turiaa Kindiki. Bakirikiri baugite ntu itari kuraya, ukeigua bakithondeka mucemanio munene kienini kia mairi ithatu, gutariria mitaratara iria babangabangite ta antu ba bodaboda na murugamo wao wa gisiasa. Nkwenda utangaza that tukethaa twina mucemanio jumwe jumunene sana aria Mairi Ithatu Stadium, juria tukethaa tuki-install the incoming governor wetu Mithika Linturi ai patron Igembe Boda Boda Association. Nkiripotera Weru TV gicigo mbunge kia Igembe Central, mbitagwa Duncan Mwathi.